Лараме вежарий, вайна ма-хаъара, Дала хӀара дуьне дазо тоьхна ду. ХӀокху дуьнен чохь дехаш долу адама шен-шен хан елла а ду, шена тоьхна йолу хан-зама чекхъяьллачул тӀаьхьа хӀара дуьне Ӏадда а дитина, Делан эхарте даха дезаш ду-кх и. ХӀокху дуьнен чохь вай мел гулдеш долу хӀума хьере хилла, цабезамца, хьагӀца, вовшийн тешнабехк бан гӀертарца, оццул чӀогӀа сехьар хилла лохуш долу хӀокху дуьнено вайна беш болу тешнабехк хӀун бу хьуна аьлча, ахь хӀокху дуьнен чохь мел гулдина долуш долу хӀума цхьа хӀума оцу Делан эхарте дӀадахьойтуш дац хӀокху дуьнено. Шена Ӏад дуьту цо и. Хьуна тешнабехк бо цо, цхьа марчо а лой, дӀахьажо-кх хьо цу Делан эхаре. И ду-кх хӀара дуьненан мах. Ӏелас аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «سوف ترى إذا انجلى غبار أفرس تحتك أم حمار». Ялларг чан ю шуна, хӀокху дуьнен чохь адамаш хьере хилар. ХӀинццалц чан дӀаер ю шуна, дерриге адама къематдийнахь маьхьшаре дӀагулдийр долуш ду шуна. Хьо дуьнен чохь чӀогӀа стаг ву хьо, къонах ву хьо бохуш валахь а, оцу эхартахь мискъала зарратал долуш долу, ахьа дина долуш долу дика а, вон а Дала дӀагайтичу дийнахь хуур ду хьуна, аьлла-кх Ӏелас, хьо говран тӀехь хиллехь а, я виран тӀехь хиллехь а, аьлла. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Ша шу вовшах тохаза Ӏанне Ӏийр волуш вац шуна, шу дерриге адама маьхьшаре дӀагулдийр ду ша къематдийнахь. Шегахь шеко йоцуш догӀур долуш де ду боху и. Сан лараме ваша, хӀара хьехам ас уггар хьалха сайн дегӀана беш бу, Дала мукъалахь. Сайн дегӀах дагавуьйлуш ву-кх со. Сайн дегӀана хӀара бинчул тӀаьхьа, эхартана сатуьйсуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш, шен дегӀан дуьнен чохь хьесап дан лууш волчу бусалба стагана а бо-кх ас хӀара хьехам. Цхьана дийнахь Ӏайшат, Дела реза хуьлийла цунна, вай элчане хаьттина цо, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, кхаллачу къематдийнахь адамаш, зударий, адамаш вовшийн хьоьжуш хир бу теша, вовшийн гуш хир бу теша уьш?» И аьлча, элчано аьлла-кх: «Я Ӏайшат, цу дийнахьа къонахчун ша къонах хилар дицлур долуш де ду хьуна и, зудчун ша зуда хилар дицлур долуш де ду хьуна и. Вовшийн хьовсур болуш бац хьуна уьш, вовшийн гур болуш бац хьуна уьш. ХӀоранна дегӀан цу дийнахь шена кхачаме хир болуш болу болх бу хьуна, сингаттам боккха хир бу хьуна, вовшийн хьажарелла а», эр ду боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхаллачу къематдийнахь кешнаш чуьра вай гӀатта а дина, оцу маьхьшаре вай дӀадерзочу хенахь, оцу маьхьшаре дӀагуллур долуш ду-кх вай дерриге а. Таханлерчу дийнахь 69 эзар миллион километр генахь болуш болу и малх цамзам барам Дала хьабалор болуш бу. Жоьжахати хьатакхор ю 70 эзар урх тесна. ХӀора архан тӀехь 70 эзар малайко такхор йолуш ю и. Уьш вовшах тоьхчи, 13 миллион малайк ду-кх и жоьжахати хьатакхор ерг. Оцу жоьжахатин тӀехула сурт тӀай тосур ду. Адамаш вочу хьолехь хир ду цу дийнахь. Хьацарш дийла буьйлалур бу адам оцу малхано Ӏа ца луш, туьтанаш, хьенаш кхехка буьйлабелла. Шаьш дуьнен чохь латийначу къинойн барамехь хьаладолалур ду и хьацар дагӀмаш тӀе. Цхьаволчун хьорккалц хьаладер ду и, вукхун гоьллалц дер ду и. Цхьаволчун цӀонгел дер ду и, цхьаволчун накхалел хьаладер ду и. Цхьаверг дӀавукъа а там бу. Оцу дийнан халонехь 50 эзар шарахь адам Ӏадъезаш йолу меттиг ю и маьхьшаре, Дала шайна кечдина кху ду ца хууш. И йовхо ца лалуш цхьана халкъо мохь тухур бу-кх цу дийнахь: «ХӀай везан Дела, хӀара йовхо ца лало, жоьжахати чу кхиссий паргӀатдахахьа тхо», — аьлла. Царна моьттур ду и жоьжахати шийла ю цул а. Оцу малхан йовхоннел а гӀийла ю моьттур ду царна и жоьжахати. Оццул халонге дер долуш хьал ду-кх цигахь. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. И къематде тӀедеача, и къематде хало юьйцуш Дала боху-кх вайга: къонах шен вешех водур волуш де ду хьуна и. Шен ненах, шен дех, шен хӀусамненах, шен доьзалх водур волуш де ду хьуна и. Сингаттам чӀогӀа болуш, шега кхаьчча болу. ХӀора а дегӀан кхачаме болх хир бу-кх цу дийнахь шена тоъал. И къематде хало гича, оцу сингаттамах муха хьалхавер вара теша, оцу гӀайгӀанах муха хьалхавер вара теша бохуш, оцу хьолехь Ӏаш, да шен доьзалхочух тасалур ву боху-кх цу дийнахь. Дас эр ду-кх шен доьзалхочуьнга: يا بني، أي والد كنت لك؟ Муха да вара ша хьуна дуьнен чохь аьлча, فيثني بخير, диканца цо тешалла дийр ду доьзалхочо. И диканца тешалла дича, доьзалхочуьнга юха а вистхир ву да: يا بني، إني احتجت إلى مثقال ذرة من حسناتك لعلي أنجو بها مما ترى. ХӀай шен доьзалхо, мискъала зарратал хьан дикане сатуьйсуш хьашто йолуш ву хьуна хьан да тахана. Ахь и мискъала зарратал делла долуш долу и дика ахь шена делча, хӀокху сингаттамах, хӀокху гӀайгӀанах, хӀокху балах, хӀокху Ӏазапех хьалхавала там бара-кх ша. Шена и мискъала зарратал хьайн дика лахьара ахь аьлла, да шен доьзалхочуьнга вистхир волуш де ду и. فيقول ولده, Доьзалхочо тӀаккха жоп лур ду-кх: «يا أبت، ما أيسر ما طلبت، ولكني أتخوف مثل الذي تتخوف، فلا أستطيع أن أعطيك شيئا». Ма аттара-кх ахь шега лохуш дерг, шега дуьйцуш долу хӀума а. Делахь а, хьо кхоьруш долчу хӀуманах кхоьруш ву хьуна ша тахана, шен ницкъ кхочур бац хьуна, хьуна хӀумма а дала, дӀавалахь шена хьалхара аьлла, доьзалхо шен дегӀ гӀодор волуш де ду и. Цу дийнахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дерриге халкъ маьхьшаре дӀахӀоьттича, вай элчано аьлла: «ما منكم من أحد، صلى الله عليه وسلم، ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه، ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Кханалерчу къематдийнахь талламажал деш стаг воцучу юккъехь АллахӀ вистхир ву-кх хьоьга. ГӀайгӀане хилла мискъала зарратал долуш долу хӀума гучудоккхур долуш де ма дай, и сингаттам, и гӀайгӀа чӀагӀбелла, хьацарех вуьзна. Дала хьайга хӀун де хоттур ду ца хууш хьо Ӏаьржа дийнахь, аьрру аьтту агӀор дӀахьожур ву хьо, аьтту агӀор хьо дӀа ма хьаьжжинехь, айхьа дуьнен чохь йина йолуш йолу Ӏамал бен гур яц хьуна хӀумма а. Кхерамехь са а ваьлла, аьрру агӀор дӀахьожур ву хьо, аьрру агӀор дӀахьаьжча, ахь дуьнен чохь лехнарг карор ду хьуна цигахь а. Кхерам чӀагӀлур бу хьан. Хьайна хьалха дӀахьежа волур ву хьо тӀаккха. Хьайна хьалха дӀа ма хьаьжжинехь, хьуна гург жоьжахати бен хир ма яц. Эццахь элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Жоьжахатех кхерахьара шу, хурман ах дакъа сагӀина делла а. Риваят Бухари кхечанхьа: «فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة». И ах сагӀа хурма дала шайн ницкъ ца кхачахь, дика дош алий, жоьжахатех кхерахьара шу аьлла. ХӀунда аьлча и кхерам чӀогӀа хала хир болуш бу-кх, Дала лардойла вай оцу баланах. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تنسوا العظيمتين، الجنة والنار». ثم بكى حتى جرت دموعه. И ши хӀума диц ма делаш аьлла. И доккха деана ши хӀума диц ма делаш. Ялсамани, жоьжахати. И аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вилхира боху. Сан лараме ваша, хьо кханалерчу къематдийнахь, оцу маьхьшаре хьо дӀахӀоьттича, Дала хьоьга хоттур ду, хьан ши ког меттах бер бац Дала хьайга хатталц. Хьан хенах лаьцна вистхир ву Дела, хӀун дира ахь оцу ханна ша хьуна елла йолу? Ша хьуна деллачу Ӏилманах хӀун дира ахь аьлла вистхир ву и. Ша хьуна беллачу бахамах хӀун дира ахь аьлла. Мичахьа хьажийра ахь, муха харжийра ахь? Ша хьуна делла дегӀах хӀун дира ахь хьайна? Муха къандира ахь и? Муха тишдира ахь и аьлла. ХӀокху латта букъа тӀехь уггар сийлахь кхоьллинарг Дала халкъах Мухьаммад ву, кханалерчу къематдийнахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн шафаӀат да хир волуш ву и Дала мукъалахь. Оцу шафаӀате сатуьйсу вай, иншааллахӀ. СахӀл бин СаӀидис дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна. Жибрил деара боху, Ӏалайхиссалам, вай элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира боху: «يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، وأحبب من شئت فإنك مفارقه». Мухьаммад, хьайн ма-тто ваха-м вахийла хьо, хьо-м лийр волуш ву хьуна. Амма хьо лийр волуш ву хьуна. Хьайн луъу Ӏамал ма йойла ахь, амма ахь йина йолуш йолчу Ӏамалца бекхам бийр болуш АллахӀ а ву хьуна. Хьайн луъург веза-м везойла хьуна. Хьайн везачух къаьстар ма ву хьо хӀокху дуьненахь аьлла. Сан лараме ваша, Жабраил, Ӏалайхиссалам, вай элчане ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга а боху-кх: вайн ма-тто даха-м дахойла вай, амма лийр-м ду вай. Вайн ма-тто Ӏамал ма йойла, дика йойла ахь, вон йойла ахь и Ӏамал, Дала цуьнца бекхам-м бийр бу. Хьайн луъург веза-м везойла хьо, амма дуьнен чохь йоккхучу ханна цуьнах къаста-м везар ву хьо. Кханалерчу къематдийнахь хӀора а дегӀ АллахӀана хьалха дӀахӀотто дезаш ду. Хьенех кӀант минех аьлла, Дала кхайкхар дича, Делан шогане хила долуш долу шина малайко шина пхьарш тӀера лаьцна хьо дӀа АллахӀана хьалха дӀахӀоттийча, Дала эр долуш ду кхоранга а вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ХӀай шен лай, хьайн тептар дӀадешал ахь. Хьан дегӀана кхачаме ду хьуна тахана хьесап хьуна дуьхьал хӀоттар. Хьо дика хиллехь, хьо нисвелла леллехь, хьайна ду хьуна иза. Хьо тилла леллехь, иза а хьайна ду хьуна. Цхьаммо а кхечун мохь дӀахьур болуш бац тахана. Дела вистхир ву хьоьга цу дийнахь. Хьоьга а, соьга а, массаьрга а. Шен нийсо дӀахӀотто вал ша, аьлла АллахӀ вистхилча, Делан шогане долуш долу малайкаш хьуна тӀедеттал дуьйладелча, АллахӀа катохуьйтур яц хьоьга, совцал аьлла. Хьайн тептар дӀадешшалц совцал. Хьо дика хиллехь, хӀай шен лай, шен къинхетамца ялсамане хир ю хьуна, хьо вон хиллехь, шен оьгӀазлонца, шен Ӏазап хир ду хьуна аьлла. Дала хьоьга кхайкхар дийр ду, хьайн тептар деша хьо дӀаволалур ву-кх тӀаккха. Дуьнен чохь Ӏаса а лелла, хьашт мел доцу хӀума а лелийна. дохко а ваьлла цул тӀаьхьа, Деле тоба а дина, АллахӀе хьо вирзинчул тӀаьхьа. Оцу хьолаца хьо Делан эхарте вирзинехь, сан лараме ваша. ХӀара дуьнен чохь хӀара некъ нийса некъ бацара-кх, везан Дела, гечделахь суна. Ӏеса а лелла хьуна со, къинош а летийна хьуна, хьуна тӀех дика а хаьа, хӀай везан Дела. Амма хьан къинхетаме тахана сатуьйсуш ву хьуна со, тоба а дина, хьоьга воьрзуш ву хьуна, сан тоба къобалделахь, хӀай везан Дела, аьлла. Цул тӀаьхьа ахь дина долуш долчу тобанца хьо чекх а ваьлла, оцу тобанца цул тӀаьхьа хьо дӀа а кхелхинехь, хьо хьайн тептар деша дӀаволалур ву, хьайн тептар деша хьо дӀаволавелча, сан лараме ваша, вайн элчан хьадис ду и, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Ахь летийна долуш долчу къиношна тӀе, магӀаре тӀе кхочур ву хьо боху. И магӀаре хьо тӀе ма кхаьччахь, Дала хьуна я шен халкъана юккъе пардо хӀоттор ду, Дала эр ду хьоьга: и вонаш Ӏаддита, ахь дина долуш долу дика дешал шена аьлла. Хьайн дика деша волалур ву, хьайн дика деша вола ма веллехь, Дала пардо хьалаайдийр ду. Юха а хьан вонашна тӀе кхочур ву хьо. Ахь дина долуш долу вон тӀе ма кхаьччахь, Дала пардо хӀоттор ду хьуна я халкъана юккъе. Дала эр ду: хьайн диканиг дешал аьлла. Иштта и пардо хьалаайдеш, ахь диканиг доьшучу хенахь хьалаайдеш, вониг доьшучу хенахь пардо вахьа дӀагӀойтуш, иштта хьалахӀоьттинчул тӀаьхьа Дала эр ду: хӀай шен лай, хьо дуьнен чохь къинош летош, ахь зама яьхьира. Цул тӀаьхьа дохко а ваьлла, тоба а дина, оцу къинойх хьан цӀана а велла, тахана хьесапана хьалха дӀахӀоьттина ву хьо. ХӀай шен лай, селхана хьо дохко а ваьлла, ахь тоба а дина, хьан дохко валар шен дуьхьа хилар бахьана долуш, хӀай шен лай, ша хьуна гечди хьуна, ша хьоьх къинхетам бе хьуна аьлла, Дела вистхир ву боху. Сужуде вахана: «Алхьамдулиллахь, везан Дела, хастам бу хьуна», — эр ду-кх оцу Делан лайно. Хьо сан эла волуш, со хьан лай волуш хастам бу-кх хьуна. Ма тӀех къинхетаме хилла-кх хьо, везан Дела. Ахь соьх санна цхьаннех къинхетам биний теша бохуш, хастам бан волалур ву и. Оцу дерриге маьхьшарехь долуш долчу халкъо эр ду-кх: дӀахьовсийша цуьнга. Дала Къуръан чохь бийцина и Делан гергарчу нахах верг ву моьтту шайна и. ХӀокху халонехь, хӀокху сингаттамехь, хӀокху гӀайгӀанехь хӀун хир ду ца хууш вай Ӏаш долуш вай, тахана сужуде а вахана, АллахӀана хьалха хьасталуш волу и дегӀ. Ма Дала декъалдина дегӀ ду хьо бохуш, оцу халкъо сатуьйсур долуш ду, оцу хьоле шаьш хилийта сатуьйсур долуш долу дегӀ ду и. Царна хуур дац боху оцу веза-сийлахь волчу Дала. Дуьнен чохь ша дохко валар бахьана долуш Дала цунна гечдиний хуур дац оцу халкъана. И хаийтур дац боху АллахӀа. Оцу халкъана моттуьйтур ду-кх, Дала дуьнен чохь йоккху заманахь цкъа а къа ца латийначу санна шена дуьхьал веана моттуьйтур ду-кх и Делан лай аьлла. Оццул тӀех къинхетаме хир волуш ву Дела. Сан лараме ваша, 50 000 шарахь маьхьшарехь вай дӀахӀиттина Ӏаш долуш долу хан, бусалба стагана кхаъ боккхуш вай элчано аьлла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده إنه ليخفف على المؤمن حتى يكون أخف عليه من صلاة مكتوبة يصليها في الدنيا». 50 000 шарахь маьхьшаре дӀахӀиттина Ӏа дезаш ду халкъ. Аьтту агӀор, аьрру агӀор хьожуш доцуш, Дала шена хӀун кечдина ца хууш. Делан элчано кхаъ баьккхина-кх муъмин стаге, бусалба стаге кхаъ баьккхина-кх цо. Дуьнен чохь Дела реза ван гӀиртинарг, элчан суннат дендан гӀиртинарг, вовшийн дика хила хьаьжнарг, шен бусалба вешина гечдина хила верг, диканехь са а ваьлла хиллачуьнга кхаъ баьккхина-кх элчано. Шен дегӀ карахь долуш Делор дуй ма буу ша хьуна, ахь дуьнен чохь деш долуш долу фарз ламазал дахлур ма дац хьуна и къематде аьлла. Сан лараме ваша, и къинхетам къинхетам а бац хьуна, цул тӀаьхьа Дала хьоьх бийр болчуьнга хьаьжча. Цул тӀаьхьа шен къинхетамца Дала ялсамане чу хьо кхачийначул тӀаьхьа, и веза-сийлахь волу Дела вистхир волуш ву-кх оцу ялсамане охӀлуне. Дала эр ду-кх вайга, иншааллахӀ рахьман, вайга аларе сатуьйсу вай: «أنا ربكم الذي كنتم تعبدوني ولم تروني وتحبوني وتخافوني وعزتي وجلالي إني عنكم راض وأحبكم وأحب ما تحبون ولكم عندي ما تشتهي أنفسكم». ХӀай шен лайш, ша вара шуна шу и Дела, аш шайна Ӏибадат дина хилла верг. Шуна гина а воцуш, шуна везнарг, шу шех кхийрина хилла верг. Шен сийлаллора, шен возаллора ша реза ма ву шуна. Шен сийлаллора, шен возаллора шу дезаш ма ву ша, шуна дезнарг дезаш а ма ву ша. Шуна шена гергахь аш сатийсина, шу дагӀмаш сатийсина долуш долу хӀума хуьлуьйтур долуш волу Эла ма ву ша аьлла. Дела цу дийнахь вистхир волуш волу де, оцу дийне кхочуш цхьа а хӀума а дац. Оцу дийне сатийса дезаш ву бусалба стаг. Цуьнан Ӏалашо АллахӀ ша шуна реза хилла шуна аьлла, и хила езаш ю Ӏалашо бусалба стаг. АллахӀ шега вистхуьлур хир долуш долу де дуй, ша шуна реза хилла шуна аьлла. Ӏалашо бусалба стаг и хила езаш ю. Оцу веза-сийлахь волчу Дала и кхаъ баккхойла Мухьаммад умматийн массаьрга а. Сан лараме ваша, тахана мархий бутт чекхболуш бу. Хийла элчан асхьабаш, хӀай везан Дела, Дела реза хуьлийла царна, хӀокху мархий бетта кӀел нисделахь, хӀокху Рамадан бетта кӀел нисделахь шаьш бохуш, доӀанаш дина. ХӀунда аьлча хӀокху Рамадан баттахь Дала Къуръан доссийна. ХӀокху Рамадан баттахь Лайлатул-Къадр буьйса яийтина. ХӀокху Рамадан баттахь Дала ахь дина долуш долу цхьа дика 1000 дикане садоккхуш, оццул сийлахь хан ю хӀара. Таханлерчу дийнахь кешнийн охӀла АллахӀе кхайкхарш деш ду. ХӀай везан Дела, ши ракаӀат суннат ламаз дан хӀокху Рамадан баттахь дуьнен чу дахахь шаьш бохуш. Амма церан дуьнен чу бовла йиш яц, церан хан дӀаяьлла. Сан лараме ваша, хьан хан хӀинца а йисина ю хьуна. АллахӀан дуьхьа, хӀокху безачу Рамадан беттехь хьайна вон динчунна дика делахь, бобер хьасталахь, вовшийн къинтӀера ваьллахь, диканехь са а ваьллахь, Делан калам доьшуш хиллахь, сагӀина хӀума луш хиллахь, валлахӀил Ӏазим, карор долуш ма ду вайна массо а хӀума а. Вай дина долуш долу дика хӀума карор долуш ма ду, и дика хӀума духадоьрзур долуш ма ду. Эзарнашкахь са доккхур Делаца беш мах ма бу вай. ХӀокху дуьненца бина болуш болу мах мах ма бац. ХӀокху дуьнено юьхьӀаьржа хӀиттор долуш ма ду, мах боцуш хӀара долу дела. Хьо дуьнен чуьра ара ма ваьллахь, хьан йицлуш ерг хьан цӀе ма ю, и мах болуш дуьне ду хӀара. Амма кханалерчу къематдийнахь АллахӀа хьуна кечдина долуш долу хӀума АллахӀ воцчунна бен хуур доцуш ма ду. ИншааллахӀ Рахьман, вай сатуьйсу-кх Дала вайх къинхетам баре. Вовшийн дезар лойла вайна, вовшийн дашар лойла вайна. Дала Фирдавс ялсаманица кхаъ баккхойла вайна. Сан къамел дукха хиларна, суна къинтӀера ваьллахь, сан лераме ваша. Соьгара ледарлонаш евлла хьуна хӀокху къамелан юккъехь. Ала ца дезарг аьлла хир ду ас дуккха а. Суна ас ала ца дезарг алар бахьана долуш Делера гечдар лахалахь. Нагахь санна пайдехь хӀара хиллехь, пайдехь долуш долу хӀума хьаэцалахь кху юкъера. Нийса доцург Ӏадда а диталахь. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ийманехь са ваккхойла хьо а, со а. Дала эхартахь, Дала ялсаманица кхаъ баьккхинчарех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.